1917 Ingrejittun dhurinei Communist Party une Russia rajyot sason gora dhocchon. Ar din din bari jei sit no pucche guri tarar sikkeni sigedak ar je tarar sikkeni no mane tarare sasti dinei morei peledak. Senottei Jisur sikkeni sei lokke prochar guribar bada elo. Onek Christian Jisur pijedi jeye more pellon. Ar se amolot ekjon neta Gorbachev honde sibe communist-unor beboharani gom no pei mure mure Russia rejjogan democracy rejjo banebar chesta gocche. Ar tar oboruk jug dan dena darai August mas 1991 Ingrejittun dhurinei communist-unor sason goranagan bangi jei democracy rejjo bani pacchon. Loge tar mullo jibonan ariye. Senottei onek rejjot Gorbachevor haman dol penei tare sorman goron. Tar darai Russia rejjot Christian une sadin guri Jisure mani pacchon. Ar ikke ekjon oboruk muni Israelunor dhormogan rokke guri rage diye bo bebare sunibong. Sei oboruk munibor nangan olode Elija. Sei ortogan olode Probu olode Issor Bhogoban. Israel manuchchune Elijare sangadik guri sorman gottak ar oboruk mone goron. Haron Baal honde sei muktibore ar tare pujonde sigundoi juddo gocche hinotte. Ar Issorottun manuchchune sottogan baji lodak mone hoide siyen degei diye bo ar sotto Issoro haman degeye bo hinotte. Oboruk guri jede bade tare sorgot tulo oye hinotte Mesia ebode bebare prochar gora aro songsarot phiri ebo guri asa bicches gocchon. Sittun dhuri Farisaiune sikkenit Mesia ebar agendi Elija akke aro ebo guri sikke don. Senotte baptisma guri diye Johonoreyo tui Elija nahi guri prosonno gocchon. Ibeniloi Juda jattune Elijare sangadik guri mullo goronde siyen ar manonde siyen dega jai. Elija olode Gilead rejjor Tisbe adamor manuj. Tar amolot Israel rajabo olode Raja Ahab. Sei agendi raja oyonde sigun bek bak murti pujinei Issoro sogot bojong ham gottak. Ar sigunottun bej Raja Ahabe bojong bojong ham gocche. Senotte Bible-e Israel rajar moddhe begottun Ahabe bej Issoro biruddhe ham gocche guri hoye. Raja Ahabe Issoro hoda no manne rejjor rajar ji Jezebeli Baal murti pujiye mile Issoro niyom bongo gurinei loye. Bana siyen noi, tar mokkoi Baal murtibore pujibatte murti ar palleng banei diye. Nije teyo tar mokko loge sei murtigun pujo docche. Sei Baal murtibore dali pujo di dibatte opobitro ar gom noi gom noi guru thagur baji lodo. Siniye mon no purinei aro Aseri nange murti baneye. Sebeden Ahabo ugure Issore sangadik guri monoduk ar rag olo. Senottei Israel rejjot onek bojor song jor no dibode siyen prochar guri dibattei Issore muni Elijare di padeye. Madi suge jei badorat puribo hinottei muni Elijare Issore Jordan hai Kerit nange ekkan juri sigon sorat polle thebatte hoye. Siyot Issore tar poranan bajebatte hoba bebohar gurinei haddo padedo. Hintu deri guri sei jaganot thanar porendi sei jurigano sugei gelo. Sebeden Issore Elijare Zarefat honde ekkan adamot ekjon rani mile sidu padelo. Ar jenei se rani mileboi udonot darbo tubode degilogoi. Ar Elija se rani milebottun pani ar haddo magilo. Rani mileboi tarar bana ek sajor ojon haddo agede siyen Elijare holo. Hintu Issore madit jor dinode song tarar haddo toi di pilebo hali no obode siyen Elija rani milebore holo. Sebeden tar hoda maninei haddo bani dilo. Ar Elija hoyede doge jor no de song haddo hebar obab no pelak. Onek bojor porendi jor dibode siyen Ahabore hobar lotte Issore Elijare padelo. Se beden tara dijone lagot pabi oinei Ahabe Elijare, "Tui na Israel manuchchunore hosto diye bu?" guri holo. Se beden Elija, "A mui hi hosto didung? Tumi na diba pude hosto dor. Issoro ugumani no mani Baal murtibo pujor," guri uttor dinei Baal honde sibe sotto Issor noi de siyen proman dibatte Baalore dhorilo. Baalor 750 jon moni, Aserer moni Jezebeli loge bhat heye 400 jon doi Karmel nange ekko sugot posur era gajo ugure thoinei agajottun nijor bhogobanottun agun maginei sei era ar gachchani puri pelana guri juttot dhorilo. Se beden Baalor monigune suri ar damaloi tarar nijor heyegani agenei rokto dan didi jittur pare Baalore daga dhurilak. Hintu hono hissu uttor no pelak ar agun lami no parilak. Se beden Elija polla enei 12bo bor bor sil thubenei ekkan palleng banelo. Sei ugure era ar gaj tolo. Ar goda sero palla pani dali dinei sero pallagani bijelo ar tolendi po pudi thai song dali denar porendi Elija Issorottun agun mangilo. Ar jogon togon agajottun agun pori bek eragani ar gachchani puri jei. Po pudi theyede paniganiyo sugei gelo. Elija te gai gai oi teleyo sotto Issor bicches gocche hinotte Baalor 450 jon muniye tar loge no jidon ar bekkun more pelle. Se porendiyo muni Elija egemsar guri Issoro ham guri jei, sejor somoyot Issore tare jede bade sorgot tuli nejeye. Senotte amiyo Jisure bicches gurinei gai gai oleyo ami dorebar noi. Elija dokke gurinei bojongani gom no pei. Bana Jisur niti doge soli thebatte Issorottun mone hoi. Salen tui ikke ha ajai agoj, hare manoj, hare pujor? Sotto Issor bore no puji murti juni pujocche oi, salen Baalor munigunor dokke guri tomaro ekdin hal lungibogi. Elijar pojjonanottun Issor loi je nobok guri parede siyen ami sigi loinei tare sob somoi ami mani thebatte bekkune chesta guribatte Issoro nange tomare hojoli gurinei Issore ei hodagan ashirbad gorok. Amen.